Stomach in Thai is ท้อง Start with the first sound or first consonant ทอทหาร all vowel long sound and งองู final consonant ทอองอทองไม้โท make it high tone ท้อง Can you repeat after me please ท้อง Excellent ท้อง mean stomach Let's make the sentence by this word ปวดท้อง ปวด mean ache ท้อง mean stomach together ปวดท้อง you will get the word have a stomach ache ฉันปวดท้อง ฉันปวดท้อง I have a stomach ache ฉันปวดท้องมาก I have a very bad stomach ache. If you like these flashcards or want to know more about flashcards or Thai language, please feel free to contact our school, Thai Kids Academy.